Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Sayyidina Muhammadin an-Nabiyil Karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du fa inna asdaqal hadith kitabullah. Wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال صلى الله عليه وآله وسلم. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa ta'ala yang sudi mempertemukan kita kembali pada pagi Isnin ini dalam kajian ilmu pengetahuan dalam disiplin ilmu at-tasawuf al-islami. Mudah-mudahan dengan usaha ini Allah melimpahkan rahmat-Nya kepada kita dan senantiasa memberikan taufik supaya kita mendapat keridaan dan husnul khatimah insyaallah taala. Pembahasan kita masih lagi atau kita sudah mulai membahas masih lagi membahas mengenai kewajiban yang perlu diketahui oleh seorang penuntut ilmu pengetahuan. Menuntut pengetahuan ini maksudnya kita yang nak belajar ilmu pengetahuan. Sama ada dia budak kecil atau orang tua. Dalam Islam tidak ada batas umur dalam menuntut ilmu pengetahuan. Utlubul ilmah minal mahdi ilal lahdi. Tuntutlah ilmu pengetahuan daripada ayunan hingga masuk liang kubur. Sebelum kita lanjut, kita akan mengulas balik ayat yang kita bacakan kemarin. Bahawa kita dituntut untuk mengkaji ilmu pengetahuan supaya dapat mengetahui hak-hak Allah Subhanahu wa taala. Bahawa Allah lah yang tiada yang patut disembah kecuali Allah. Dan walaupun bagaimana kita nak melaksanakan tuntutan ibadat demi untuk mengesahkan Allah, kita tak mampu. Makanya kita mesti mengadakan i'tiraf dengan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam hal ini kalau kita tengok konteks ayat fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik walil mu'minin, termasuklah juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum ditakwilkan ayat ini. Sebab kemungkinan yang mendengarkan kemarin dia tak setuju adanya kita mengatakan Rasulullah pun termasuk dalam ayat ini secara zahir. Nanti akan dibahas apa yang berkaitan dengan hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin. Kerana ada yang menganggap kesalahan Rasulullah semua jadi maafkan, iaitu kita akui. Salah supaya untuk mengajarkan umatnya. Atau kemungkinan mengatakan ini adalah khitab untuk umatnya, bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu ikut takwil lah. Tapi kita ikut zahirnya ayat ini, adapun takwilnya nanti kemudian. Saya waktu sebelum tidur teringat hal ini. Jadi kita akan membahas secara terperinci makna yang zahir daripada ayat ini dan makna yang batin pada waktu yang insyaAllah akan datang. Dan yang hendak bertanya lebih terperinci bolehlah menghubungi kita. Boleh menghubungi kita. Tuan-tuan, puan-puan yang berbahagia, kemarin kita
berhenti pada awal safha 202. Nah, pada ayat wa yas'alunaka 'anir ruhi qulir ruhu min amri rabbi, bahwa rahasia ketuhanan itu rahasia yang tersembunyi dalam hati kita. Al-Imam Ghazali mengatakan itu ruh kita, yang mengetahuinya adalah Allah sahaja. Nah, hatta pun malaikat tak tahu enggak. Nah, malaikat yang tahu yang zahir saja. Tapi yang mengetahui isi hati kita adalah Allah sahaja. Dalam satu hadis nanti pada hari kiamat ada seorang tu dibawa oleh banyak malaikat untuk berjumpa dengan Allah. Membawa orang ni. Orang ni ya Allah dipuji oleh malaikat. Kalau malaikat catat namanya, ini orang hebat ni ya Allah. Allah kata tak lulus. So Allah melihat hati. Nah, mereka hanya melihat zahir saja. Nah, selama kita tak ucapkan, tak bertindak, mereka tak tulis. Nah. Inna Allah tajawaza an ummati amma waswasat suduruha atau suduruhum ma lam ta'mal au takallam. Ma lam ta'mal au takallam. Tatakallam yani. Sesungguhnya Allah memaafkan daripada umat saya selama dia tak berbuat atau bercakap. Nah. Tak bercakap, tidak ada masalah. Tak beramal, tak ada masalah. Ini hendak kita jelaskan bahawa malaikat hanya tengok yang zahir saja. Nah. Yang batinnya Allah mengetahui sepenuhnya. Nah. Qala al-Imam al-Ghazali wa kullul makhluqati mansubatun ila Allah Ta'ala. Nah. Semua makhluk ini dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan segala Allah menciptakan kita dan amalan kita. Nah. Walakin boleh dibaca walakin, boleh dibaca walakinnah. Kalau dibaca walakin nisbatuhu. Kalau dibaca walakinna nisbatahu. Ashrafu min nisbati sa'iri a'dha'il badan. Tetapi nisbah hati kita atau roh kita, nisbah roh kita ni. Roh kita, walakin nisbatahu ay nisbatal al-qalb ar-ruh yani. Jadi dia cakap tentang roh ni. Yasalunaka 'anil ruh. Jadi walakinna nisbatahu ay walakinna nisbatar ruh ashrafu min nisbati sairi a'dha'il badani. Merupakan nisbah yang paling mulia di sisi Allah daripada semua anggota badan. Itu kalau kita jadikan hati kita berfungsi untuk khidmat Allah Subhanahu wa taala. Nah, untuk khidmat Allah Subhanahu wa taala. Falillahil khalqu wal amru jami'an. Maka ciptaan dan perintah itu datangnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita terjemahkan demikian, semuanya dari Allah. Yang tak ada yang dapat memerintah dan melarang kecuali Allah sahaja. Nah, kenapa tak mengatakan larangan di situ? Nah, sebab ulama usul fikih mengatakan al-amru bisyai'i nahyun 'an diddihi. Bila mana Allah memerintahkan kepada kita untuk berbuat sesuatu, maka di balik perintah itu ada larangan. Disuruh kita salat, jangan tinggalkan salat. Ya kan? Bukan saja disuruh salat, kita dilarang meninggalkan salat. Ya kan? Dilarang berzina, disuruh kita kawin. Makanya sebaliknya wan nahyu an syai'in amrun bi dhiddihi. Yang pertama tadi wal amru bisyai'i
nahyun an diddihi. Bila mana syarak memerintahkan sesuatu, sebalik daripada perintah itu adalah larangan. Wal amru wan nahyu anis syai'i amrun bididdihi. Bila mana Allah syarak melarang kita, maksudnya di belakang larangan itu terdapat perintah. Nah, terdapat perintah. Pada galibnya lah. Pada umumnya. Jadi dia menciptakan kita dan dia mengeluarkan perintah. Nah, kepada kita. Tidak boleh orang lain. Nah, kita kalau kerja pada satu institusi syarikat, tentu kita tunduk kepada bos. Kenapa? Karena bos yang bayar gaji kita. Dan bos juga yang berhak mengeluarkan perintah. Dan larangan. Itu otomatis itu. Kita tinggal di Malaysia, masjid ikut perintah peraturan undang-undang. Jalan di jalan, waktu lampu merah mesti stop. Lampu hijau boleh jalan. Kuning berhati-hati. Itu diambil semua daripada Islam. Bila mana isteri kita lampu merah, stop. Kuning, berhati-hati. Siap sedia. Kalau sudah itu bersih, hijau, silakan. Okay? Itu cukup diambil daripada Islam. Okay? Wal amru a'la minal khalqi. Perintah ini lebih tinggi kedudukannya daripada daripada penciptaan. Nah, wa hadhil jauharatun nafisatu, dan mutiara yang sangat bernilai ini, yang mahal ini, yaitu roh kita, alhamilatu li amanatillahi ta'ala, yang membawa, yang menanggulangi, yang menjaga amanah Allah, al-mutaqaddimatu bihadihir rutbati ala samawati wal aradina wal jibali, yang didahulukan atas semua langit dan bumi dan gunung ganas, sebagaimana dijelaskan dalam ayat, inna aradnal amanata ala samawati, sesungguhnya kami telah menawarkan amanah itu kepada para langit, al-samawati wal ardi, dan begitu juga bumi, wal jibali, kepada gunung ganang. Amanah nih. Amanah nak mengesahkan Allah, khidmat Allah. Melaksanakan tanggungjawab. Fa'abaina, mereka semuanya tolak, tak mau. Nah, tapi manusia karena cerdik sungguh, wa hamalahal insan. Dan manusia yang nak mengambil alih amanah ini, banyak amanah. Amanatul ibadah, amanatul muamalat, amanatul siyasa, amanatul iktisad. Naam. Fa abain an yahmilnaha wa hamalahal insanu. Manusia yang siap nak ambil alih amanah. Innahu kana zaluman jahula. Sesungguhnya manusia ini sangat zalim dan jahil, kata Allah Subhanahu wa taala. Nah, dia minta amanah tu, padahal kalau dia minta dia tak sanggup laksanakan, kecuali bila mana Allah yang pilih. Nah, dia minta enggak? Mau sang api neraka, ambil munak, ambil Itu yang dimaksudkan tu. Id abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Takut. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Dan takut mengambil alih amanah tu. Manusia ambil. Wa hamalaha al-insan. Inna aradna al-amanata 'ala as-samawati wal ardi wal jibali. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha.
wa hamalaha al-insanu innahu kana zaluman jahula liyu'adzib Allahu al-munafiqina ila akhir al-ayat. Naam. Ila akhir surah. Naam. Surah Sabah. Hiya min alamil amri. Naam. Naam. Amani daripada alamil amr, perintah. Naam. Perintah dan larangan. Naam. Wala tafham min hadha ta'arudan biqidamihi. Naam. Falqailu biqidamil arwahi maghrurun jahilun la yadri ma yaqulu. Naam. Kita jangan memahami daripada ini bahwa ini isyarat adanya roh itu adalah qadim. Roh kita semua hadis. Karena sebagian pandangan dia mengatakan roh itu qadim. Lah semua selain daripada Allah semuanya hadis. Yang paling berbahaya lagi yang mengatakan yang pertama diciptakan kalau dia mengatakan itu adalah nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan diciptakan daripada nur Allah yang qadim, sebagian daripada nur Allah itu boleh membawa dia keluar dari Islam. Sebab cahaya Allah tak berbilang. Nah, kalau seandainya hadis Jabir ini sahih, itu hanya menceritakan tentang kemuliaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagian orang tasawuf ini ngaco juga. Itu pentingnya kita mengkaji akidah kita dengan mendalam. Dikatakan roh Rasulullah sama dengan roh Allah. Cahaya Allah sama dengan cahaya Rasulullah sama dengan cahaya Allah. Ini daripada cahaya Allah, maksudnya daripada cahaya Allah yang al-qadim. Ini kekafiran. Nah, tidak mungkin. Nah, sama juga mengatakan roh Sayyidina Isa daripada roh Allah. Maksudnya ini untuk penghargaan. Untuk penghargaan. Nah, ini sebenarnya akan merembek kita kepada wahdatul wujud semua. Nah, mengacu mereka itu. Falqailu biqidamil arwahi maghrurun jahilun. Maka yang mengatakan roh itu merupakan qadim. Nah, ada sejak awal semula jadi. Tidak ada permulaannya, memang ada. Adalah maghrur, orang yang tertipu dan orang yang jahil. Berselawat kepada Rasulullah. Pernah bincang dengan ayah Pak Julian. Kita terjemahkan saja berselawat kepada Rasulullah. Ada yang mengatakan berselawat kepada rohnya katanya. Nah, kalau sekarang ni orang berselawat ni, manusia ini dapat dikatakan sebagai manusia bila mana ada roh dan jasad. Nah, jadi tak usahlah kita takhsiskan kalau tak ada dalil. Mana dalilnya? Ya kan? Mana dalilnya? Nah, kalau mengatakan Allah mengetahui dari sejak dulu, nah Allah pun mengetahui kita sejak dulu juga. Sama aja. Nah, ya kan? Sejak dulu. Nah, ada juga yang menceritakan, dan ini benar sebenarnya. Sewaktu Sayyidina Adam telah berbuat pelanggaran, makan buah itu yang ada di surga, yang iblis katakan syajaratul khuld. Iblis yang bilang, bagaimana dia beristighfar, dia bertawassul kepada Rasulullah. Ditanya, kenapa kamu tahu Muhammad ni? Nah, sallallahu alaihi wasallam. Dan kenapa bertawassul? Aku baca nama dia di pintu surga. Engkau iringkan nama dia dengan
nama engkau ya Allah. Maka dikatakan bahawa ini adalah orang yang terpilih. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Hadis ini Ibnu Taimiyah pun i'tiraf. Wa hadis mu'tabar. Kata dia hadis hasan. Nah. Tentunya kalau orang-orang Salafi modern dia tak terima. Sebenarnya Salafi modern ini dia terima kebanyakan daripada Ibnu Taimiyah. Ada perkara-perkara juga mereka bertindak sendiri. Nah. Kalau kita tengok terutama yang ikut dengan Muhammad Abdul Wahab, Ibnu Taimiyah kemungkinan masih konsekuen orangnya. Pengikut Muhammad Abdul Wahab tu terlalu ganas. Pengikut Ibnu Taimiyah ganas. Data Abdul Wahab pengikutnya lebih ganas lagi. Itu masalah tu. Lebih ganas lagi. Nah, saya bilang gini supaya saya baca. Lengkap. Saya punya kitab itu lengkap hampir semua bukunya Ibnu Taimiyah ada sama saya. Dan saya baca. Nah, dan saya baca kritikannya dan saya baca. Alhamdulillah. Bukan waktunya. فَلْنَقْبِضْ عِنَانَ الْبَيَانِ أَنْ هَذَا الْفَدِّ. Jadi mengenai perincian tentang roh ini, kita tutup kes itu. Ambil secara zahir, saja. Secara ringkas saja, secara global saja. Allah menciptakan roh itu. Nah. Dan semua roh adalah baharu. Nah. Kerana kita mengatakan semua selain daripada Allah semua hadis. Semua baharu. Semua alam. Alamul arwah. Alamul al-maddah. Nah. Fahuwa ra'ma nahnu bisadadihi, ini bukan pembahasan kita sekarang. Nah. Wal maksud daripada ar-roh di sini anna hadhihi latifah, bahwasanya benda yang halus ini, nah, yakni ar-ruh, benda yang halus, hiya sa'iyatu ila qurbir rabbi, dialah yang senantiasa berusaha untuk mengadakan pendekatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah. Kenapa? Li'anna hadhihi latifah min amri Rabbi, daripada rahasia Allah Subhanahu wa taala. Naam. Naam. Daripada rahasia Allah Subhanahu wa taala, min amri Rabbi. Jadi tadi itu sebenarnya kalau al-amru ini perintah Allah, larangan Allah, urusan Allah, ya kan? Termasuk semua urusan Allah. Nah, al-amru lebih umum daripada urusan Allah, perintah Allah, larangan Allah. Segala apa yang berkaitan dengan Allah. Nah. Maka dia tadi mengatakan pada awal wal amru a'la minal khalqi. Al-amr, urusan Allah ini Allah lebih tinggi daripada masalah ciptaan. Nah. Nah. Li'annaha min amri Rabbi faminhu masdaruha. Karena sumber daripada al-latifah rabbaniyah ini, benda yang halus ini, yaitu ar-ruh, daripada Allah Subhanahu wa taala. Wa ilaihi marji'uha, dan kepadanya akan dikembalikan roh kita. Wa ammal badan, adapun badan kita, tubuh badan kita, famatiyatuha, dia merupakan tunggangan. Al-matiyah tunggangan. Tunggangannya, sarana dia. Sarana daripada roh. Allati tarkabuha, yang ditunggangi, sarana yang ditunggangi oleh roh. Wa tas'a biwasitatiha, dan berusaha melalui roh. Famatiyatullahi tarkabuha. Nah. Wa tas'a biwasitatiha. Naam. Naam. Famatiyatuha.
allati tarkabuha ar-ruh wa tas'a bi wasitatiha ay wasitil badan. Jadi tadi kenapa dia ha? Karena kembali al-badan diterjemahkan sama dengan matiyah, ya kan? Hanya dhamirnya pun menjadi juga ha, dhamir muannats, ya kan? Tarkabuha wa tas'a bi wasitatiha. Bi wasitil matiyah yani. Jadi haknya itu kembali kepada al-matiyah. Al-matiyah itu tunggangan, sarana, gitu. فالبدن لها في طريق الله تعالى كالناقة للبدن. نعم. Jadi tubuh badan kita itu terhadap roh ini al-latifatul ar-rabbaniyah ini fi tariqillah ta'ala, di dalam perjalanan menuju kepada Allah, ibaratnya kan naqah, sama dengan onta lil badani yang ditunggangi oleh badan kita nak pergi rihlah haji. Fi tariqil haji, untuk melaksanakan haji. Nah. Wa karrawiyati al-hawiyati lil ma'i, sama dengan kendi air yang kita bawa. Nak pergi ke Mekah, kendi air. Sekarang tak ada dah tu. Siaplah ke airnya. Tapi akan kembali semula, gitu. So nanti kapal terbang tak ada dah akhir zaman. Kereta tak ada. Kembali semula. Pedang kembali pedang semua. Yaftaqiru ilaihi al-badanu, di mana tubuh badan kita memerlukan air itu. Nah. Fa kullu ilmin maqsiduhu maslahatul badani fahuwa min jumlati masalihil matiyati. Jadi setiap ilmu yang kita jadikan maqsiduhu maslahatul badani, untuk membantu tubuh badan kita, ya kan? Kan orang kebanyakan nuntut ilmu gitu. Dia nuntut ilmu supaya dia boleh beli rumah yang cantik. Itu tubuh badan itu, bukan roh. Supaya dia boleh tidur dengan nyaman, itu tubuh badan dia, bukan tubuh dia. Supaya kereta yang cantik, ya kan? Tubuh badan dia. Maka itu dikategorikan daripada maslahat sarana. Sarana semua. Bukan jauhar. Nah. Sarana belaka. Wala yakhfa anna at-tibba kadzalik, begitu juga ilmu kesehatan. Dia merupakan sarana untuk badan kita. Nah. Okay. Tadi mengatakan fa kullu ilmin, meskipun ilmu agama, ilmu tasawuf, kalau dijadikan bukan karena Allah, sama apa bezanya dengan ilmu yang lain? Sama aja. Untuk mengumpulkan harta supaya gaji tinggi, allowance tinggi, sama aja. Nah, bahkan lebih teruk. Nah, jadikan ilmu yang untuk sampai kepada Allah ini, jadikan untuk mengumpulkan harta. Fa innahu qad yuhtaju ilaihi fi hifdhis sihhati 'alal badan, karena ilmu kesehatan ini kita kadang mengikut terjemahnya, kadang kita perlukan demi untuk menjaga kesehatan tubuh badan kita. Walau kana al-insanu wahdahu lahtaj ilaihi. Meskipun manusia dia seorang saja, bukan dengan grup masyarakat. Sakit gigi lah, gatal lah segala. Nah, ilmu kesehatan. Wal fiqhu yufariqahu. Naam. Beda dengan fikih. Yufariq fi annahu law kana al-insanu wahdahu. Kalau seandainya manusia itu dia seorang, rubbama kana yastaghni anhu, kemungkinan dia tak perlu. Dia seorang. Dia seorang. Boleh saja. Nah, tentunya ada beberapa kali perlu, kan nak sebaya mesti ada ilmu fikih. Walakinnahu khuliqa ala wajhin la yumkinuhu ay ya'isha wahdahu. Tetapi bagi manusia pada dasarnya dia diciptakan tak boleh hidup seorang. Mesti sama-sama. Nak hidup seorang kan? Sakit perut nanti macam mana? Mesti ada yang tolonglah. Nah,
Sehingga dikatakan al-insanu madaniyun bi tab'ihi. Manusia mengikut nalurinya, dengan terjemahnya ini adalah dia adalah bermasyarakat. Bermasyarakat. Saya dulu belajar waktu di antropologi di Indonesia, itu apakah bahasa Yunan? Dikatakan manusia ada zoopolitikon. Waktu saya di Indonesia, tahun 80, sebelum 70 lebih lah. Guru saya disebutkan, manusia zoopolitikon. Anak pun tak tahu apa itu zoopolitikon. Saya hafal dari kecil, zoopolitikon. Maksudnya madaniyun bi tabi'ihi, bermasyarakat. Mesti bermasyarakat. Kalau dia tak boleh masyarakat terbuka dengan keluarga dia, nak tinggal seorang, berat. Maksudnya memerlukan bantuan orang lain. Kalau dia pun dia tak mau bergaul dengan masyarakat, tentu sakit, dia akan cari dokter, ya kan? Dia nak pergi ke restoran makan, perlu kok bantu orang, ya kan? Cuma dia mengatakan dia tak perlu orang, egois dia perlu sama orang. Untuk memperbaiki rumah dia, bila mana bocor dia punya bilik air dia, minta jauh sama orang. Madaniyun bi tabi'ihi, mesti minta tolong sama orang. Itu maksudnya itu. Id la yastaqillu bis-sa'i fi tahsili ta'amihi bil hirasati waz-zar'i wal khubzi wat tabkhi, dan dia tidak boleh berusaha sendiri untuk mendatangkan makanan dia, untuk dengan jalan bertani. Dia pergi bertani semua, atau berladang, atau bikin roti, atau memasak, oleh tak? Tentunya dia akan minta pertolongan dari orang lain juga. Kata Imam Ghazali, dia punya bahasa untuk budak-budak pun boleh. Wa fi tahsilil malbasi wal maskani, nak juga mendatangkan pakaian dia, tempat tinggal dia, mesti cari orang yang pandai bikin rumah. Wa fi adadi alati dzalika kullihi, nak mendatangkan alat-alat untuk semua yang tadi disebutkan tu. Makanan dia, minuman dia masalan. Bagaimana nak bikin roti wal khabzi, dan bikin roti, wat tabkhi, dan memasak. Mesti minta tolong. Fatturra ilal mukhalatati wal isti'anati. Fatturra, bacaan yang paling tepat fatturra. Boleh enggak dibaca fattarra? Boleh, tapi yang paling tepat fatturra. Kenapa? Karena juga maknanya begitu. Maka terpaksalah dia. Dia bilang ittarra ifta'ala tu. Iya betul, boleh. Ittarra ila fattarra ila al-mukhalat, boleh, tapi yang paling kuat bacaannya, yang paling standard dia punya bahasa fatturra, maka terpaksalah dia ila al-mukhalatati, bergaul. Wal isti'anati, tidak minta tolong daripada orang lain. Nak garu di belakang, gatal belakang sanggup tak kita garu belakang ni? Kita nak minta tolong dengan isteri atau nak gitu? Nak gitu? Coba tengok belakang ada apa? Cermin pun kalau tak boleh juga, dia mesti minta tolong. Wa mahma ikhtalata an-nasu wa sarat syahawatuhum tajazabu asbab syahawati. Selama manusia itu dia bergaul dan syahwatnya berbangkit, tentu akan berbangkit juga sarana untuk meluapkan dia punya syahwat. Nak cari istri, cari mana? Mesti cari istri Kalau bukan cari istri, nak kahwin macam mana? Takkan nak cari sama jenis. LGBT pula dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tanda-tanda hari kiamat LGBT pula akan ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Cari perempuan lah, bukan cari laki. Cari perempuan untuk dinikahi, supaya kita boleh memproduksi manusia. Cari sama-sama apa yang diproduksi, tak ada. Wa tanaza'u wa taqatalu, dan mereka saling bergaduh dan berperang. Karena syahwatnya tu. Ini nak isteri yang cantik, itu nak isteri yang cantik.
Itu nak pangkat. Semua nak ambil pangkat tu. Bertengkar mereka. Wa hasala min qitalihim, maka terjadilah melalui peperangan mereka ni halakuhum, kehancuran mereka, bisababit tanafusi min kharijin, disebabkan at-tanafus, adanya mereka saling ini yang semuanya nak sampai kepada ke atas. Semuanya nak mengambil yang benda tu. At-tanafus, saling tanafus. Dia semua orang berusaha untuk sampai kepada matlamat tu, jadi bos, jadi apa namanya? Bersaingan. Hari ini saya tak tidur lagi. Bersaingan. Nak cari kata tu berat sikit. Semangat tu tapi otak tak jalan. Tidur jam 3 tadi malam. Bolehlah tidur sikit. Hampir 2 jam. Karena persaingan itulah. At-tanafus, persaingan. Persaingan daripada luar, min kharijin. Maksudnya di luar daripada jiwa dia. Diri dia, adik-beradik dia, kawan-kawan dia. Ada persaingan. Baik dalam negeri maupun luar negeri. Begitu kan? Persaingan politik, persaingan ekonomi. Akhirnya diracun saudara dia. Allah pula. Padahal tak perlu diracun. Allah sudah tentukan semua rezeki kita. Kenapa mesti diracun saudara kita? Kenapa mesti dibunuh? Bertanding sajalah. Dengan pertandingan yang normal. Tapi begitulah manusia. Bertanding, dia tidak yakin bahawa itu dari Allah. Maka dia mulai menggunakan politik jahat. Bunuh saudari dia. Padahal tak perlu dibunuh saudara. Bunuh saudara dia. Siang pula. Akhirnya pula nanti di akhirat pula akan dihadapkan oleh Allah. Yang dibunuh ini akan menyeret dia di pada mahsyar diseret kepada Allah. Karena orang yang dizalimi akan mempunyai power yang kuat. Orang yang zalim kecil akan diinjak-injak di pada mahsyar kecil. Makanya itu kita mendengarkan satu hadis mengatakan orang tenggelam dengan keringat dia. Ada orang yang tenggelam keringat dia. Kenapa? Karena dia macam semut kecil. Macam mana tak tenggelam? Panasnya mendidih di pada mahsyar. Ada orang yang tinggi, senang lenang. Besar, kenapa dia orang yang disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala? Orang yang zalim akan diinjak-injak di pada mahsyar. Dia kecil. Orang yang dizalimi akan angkat yang zalimi. Ya Allah, tanya ini, tanya ni. Kenapa dia bunuh saya? Dasar apa dia bunuh saya? Akan nampak belaka. Orang tengok, nampaknya ini yang bunuh. Pura-pura dia yang membunuh, dia juga cari siapa pembunuhnya. Satu daripada Adam sampai akhir manusia yang keluar daripada dunia. Tengok semua, nampaknya Allah dulu di TV keluar siapa yang membunuhnya. Dia juga sibuk yang menyiarkan, mesti cari pembunuhnya. Nampaknya dia yang membunuh. Coba tengok. Hati-hati. Di dunia sekejap saja. Nanti Allah akan menanya kita. Bukan semudah itu. Dalam hadis kan? Akan diseret kepada Allah. Tanya dia, Allah, kenapa dia bunuh saya? Apa salah saya? Orang di Syam, di Syria dibunuh. Tak ada alasan. Di Palestin dibunuh. Di mana dibunuh? Sudah dibunuh. Dituduh lagi sebagai pengganas. Dia sudah bunuh orang, dituduh lagi orang. Dosanya berlipat ganda. Tengok nanti baru tahu. Hanya menunggu waktu saja. Bukan lama sangat. Jadi dari persaingan itu terjadilah peperangan. Dari peperangan itu hancurlah mereka. Kama yahsulu halakum bisababi tadaddil akhlaq min dakhilin. Sebagaimana mereka hancur disebabkan perkara-perkara di dalam tubuh badan kita tabrakan juga. Ya kan? Kita tak boleh sembarang makan.
Kita nak makan betik campur dengan madu, boleh kita mati. Makan ikan dengan minum susu asli, boleh kita lumpuh sebelah. Itu semua kedokteran orang Al-Imam Al-Jahiz bahas tu. Jadi ada beberapa, kita mesti tahu apa yang kita nak masukkan tubuh badan kita. Bukan sembarang masukkan saja. Saya pernah makan, minum halia, campur macam-macam yang panas-panas tu. Madu sekalian, keluar darah. Panas sangat di dalam. Konon-konon je supaya kita cepat kuat, kan? Tak boleh, panas. Terutama kita punya sembalik tak tahan, keluar sembalik kita. Kita tahan. Kenapa? Karena apa yang kita masukkan di dalam tubuh badan kita, pada waktu yang sama dia bertentangan, tak sesuai. Bagi tanya doktor lah, mengambil obat pun ada cara dia. Ini waktu ini ambil ni, sesudah makan, ini sebelum makan. Disampaikan, kullu syai'in biqadar. Segala sesuatu mengikut kadar dia. Jadi kita jangan bertindak sendiri. Dari dalam dan dari luar, dari dalam tubuh kita, luar tubuh kita, kita mesti jaga. Wa bitibbi yuhfadul i'tidalu fil akhlaqil mutanazi'ati min dakhilin. Dengan ilmu kesehatan ini, maka dapat dijaga keseimbangan benda-benda yang dimasukkan dalam tubuh badan kita, maka yang mana pada dasarnya bertentangan, ya kan? Bertentangan pada dasarnya. Tapi dia mengatakan campur sikit ini boleh. Badan jadi panas. Ini waktu dingin, musim dingin boleh dimakan. Musim panas jangan, bahaya. Nak makan kacang adas di waktu musim dingin boleh Tapi kalau makan kacang adas di waktu musim panas, orang ada tanya kita, sekarang bukan waktu makan tu, ya kan? Bukan waktunya. Panas tu, ya kan? Nanti juga Imam Ghazali akan bahas macam juga madu katanya. Bukan semua orang kasih budak-budak kecil minum madu setengah gelas mati dia. Tapi kasih orang yang minum madu yang memang waktunya minum madu, dia akan keluarkan kembali, itu tak ada masalah. Sampai itu Imam Ghazali bahas. Wa bisiyasati wal adli, dengan ilmu politik ini, siasat dan keadilan, yuhfadul i'tidali fit tanafusi min kharijin. Dapat dijaga keseimbangan waktu kita bersaingan antara kita dari luar tubuh badan kita bersaingan. Biar berpolitik tapi dengan keseimbangan, ada keadilan. Jangan guna otak nak bunuh orang, nak racun orang, ya kan? Kan begitu politik jahat. Politik jahat gitu. Nak berpolitik ikut yang akal yang normal. Wa ilmu tariqi i'tidalil akhlaqi tibbun. Ilmu yang mengkaji bagaimana mengadakan keseimbangan untuk mencampur kimia ni, bahan-bahan kimia ni, al-akhlaq, bahan-bahan kimia, dia katakan ilmu at-tib, ilmu kesehatan, ilmu kedokteran. Wa ilmu tariqi i'tidali ahwalin nasi fil muamalati wal af'ali, dan ilmu yang menjaga keseimbangan keadaan manusia dalam muamalat dan tindakan mereka dikatakan fikhi. Saya tak pernah lagi tengok orang bahas begini. Cuma Imam Ghazali saja. Wa kullu dzalika yahfadul badan alladhi huwa matiyatun. Dan semua itu yang disebutkan tadi itu menjaga tubuh badan kita. Yang mana yang menjaga tubuh badan kita merupakan sarana sahaja. Belum masuk lagi untuk sampai kepada Allah. Sarana semua. Fal mutajarridu li ilmi al-fiqhi, makanya itu orang yang hanya sungguh-sungguh memfokuskan usaha dia untuk belajar fikih saja. Awit tibbi, ilmu kesehatan saja. Idza lam yujahid nafsahu, bila mana dia tidak
bermujahadah dengan diri dia, membendung diri dia, bermujahadah dengan diri dia. Walam yuslih qalbahu, dan dia tidak perbaiki hati dia, mengadakan tazkiyah, berzikir apa segala, sembahyang banyak, puasa segala. Kal mutajarridi li syira'in naqati wa 'ala fiha. Sama dengan orang yang hanya waktu dia beli onta, maksudnya nak naik haji ni, wa 'ala fiha, menjaga makanan dia segala. Wa syira'ir rawiyati. Naam. Dan membeli kendi air, wa kharziha. Naam. Dan bagaimana menjahit kendi air itu. Dulu orang kalau ada pepergian, dia membuat kendi air daripada kulit. Namanya al-qirbah. Qirbah namanya. Ada lagi di Mesir. Tak tahu di Urdun ada lagi, Ustaz. Di Urdun. Di Mesir ada lagi, yang di masjid itu yang comel dia. Ini, sifat sini. Ini ada kasih. Dari anu. Al-jild daripada namanya qirbah. Naam. Wa kharziha idza lam yasluk badiyatal haji. Bila mana dia tidak melalui perjalanan kampung-kampung ini untuk pergi haji. Dia siapkan saja. Jadi dia tak gunakan. Dia tak lalui lagi untuk pergi haji. Siapkan saja, siapkan ini, siapkan itu. Jadi dia belajar, tak ada guna maksudnya. Wal mustaghriqu, nam, umrahu fi daqaiqil kalimati, daqaiq jamak daqiqah. Dan orang yang bertungkus lumus, dia habiskan umur dia, nam, mempelajari ibarat-ibarat yang sangat mendalam maknanya. Dia ulas satu kalimat demi kalimat. Allati tuharraru fi mujadalatil fiqhi, yang dijadikan sebagai bahan analisis di dalam perbualan fikih, kan? Malik bilang gini, ini gini kan. Kal mustaghriqi, umur sama dengan orang yang menghabiskan umur dia fi daqaiqil asbabillati, di dalam menyiapkan atau mempelajari, menyiapkan sarana-sarana allati biha tustahkamul khuyutul lati tukhrazu biha rawiyatul haji, yang mana sarana-sarana ini sama dengan yang orang naik haji ini, dia siapkan benang, dia kuatkan benang itu, dia ambil benang yang kuat, biha tustahkamul khuyutu, yang mana menggunakan benang-benang yang dikuatkan untuk menjahit kendi-kendi air dalam perjalanan haji. Dia dijahit, tapi dia tak pergi haji. Bila nak pergi hajinya? Nanti dijahit, disiapkan semua kirbahnya. Nanti kita nak pergi haji. Pergilah haji. Disiapkan juga. Begitu orang yang belajar fikih, belajar saja, dia tak amalkan. Dia tak ajar orang, dia sendiri tak amalkan. Dia mengatakan kalau sembahyang terbaik adalah al-iftirash, kemudian pada akhirnya at-tawarruk. Dia tak bikin pun. Tengok kaki dia, dia cakap je. Ajar fikih dia tak laksanakan. Bahayanya riba. Dia ambil riba di bank. Padahal dia usaha besar. Jadi untuk apa ajarkan orang bahayanya bank sedangkan engkau sendiri buat? Ya kan? Kata Imam Ghazali gitulah maksudnya contohnya. Nah, contoh saja. Wa nisbatu haula'i minas saliki di tariq islahil qalbi awil wasil ila ilmi al-mukashafati ka nisbati ulaika ila saliki tariqil haji aw mulabisi arkanihi. Jadi perbandingannya, nisbah ini nisbah maksudnya perbandingannya. Orang yang berjalan, mengadakan perjalanan, maksudnya dia kaji, dia baca tentang ilmu tasawuf, tapi tak perbaiki hati dia. Belajar ilmu agama, tapi dia sendiri tidak beragama.
Sama dengan orang nak pergi haji, siapkan ala-ala dia tapi tak pergi haji. Naam. Kanisbah ulaika ila salik tariqil haji aw mulabisi arkanihi. Naam. Mulabisi arkani orang yang sementara melaksanakan rukun-rukun haji. Atau laksanakan saja. Tapi tak tahu apa nak buat. Kemungkinan dia naik haji karena untuk mendapatkan gelar al-hajj. Haji. Kan banyak gitu. Dia nak pergi haji, kumpulkan dia punya. Di Indonesia tu, anda punya jiran tu, miskinnya tengok dia. Tapi dia baca tahlil di mana-mana, Masya Allah. Ajar orang Quran. Miskinnya tengok dia. Tiba-tiba, setelah lama itu dua-dua naik haji dua-dua orang. Oh, itu dikumpulkan tu. Tapi mudah-mudahan dia karena Allah, ya kan? Dia berapa banyak kita tengok waktu saya di Indonesia lah orang naik haji karena dia mau dikatakan al-hajj. Kalau diundang tadi itu namanya mana hajj? Ana letih ni haji mana letih. Tak tahu sekarang lah apakah berubah sudah. Ana haji katanya karena tak tulis hajj. Nah, bidan sikit lagi. Fata'ammal hada awalan. Maka engkau mesti merenungkan. Pertama kau renungkan ni. Maksudnya renungkan bila mana belajar ilmu hanya dijadikan sarana. Bukan matlamat kita Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya rugi. Nah. Waqbalin nasihata majjanan. Terimalah nasihat ini dengan cuma-cuma, tak bayar pun. Tak bayar pun. Majjanan cuma-cuma. Terimalah. Mimman qama alaihi dzalika ghaliban. Daripada orang yang sudah melalui dah pengalaman tu. Saya Imam Ghazali kan dulu kalau orang bercakap mana orang boleh bercakap kalau dia ada. Sampai orang tahu, wah, iya ke dia sungguh-sungguh nak Allah tu. Sampai jirannya matanya, tunggu ke dia ajar kita ilmu-ilmu nak sampai kepada Allah ni. Saat dia tengok bukti Imam Ghazali kalau dia bercakap, banyak orang alim yang hadir ni serbannya banyak, tak ada yang boleh angkat suara seperti dia. Dia sebagai dia tahu diri dia dah. Dari segi ilmu fikih tak ada yang boleh kalah dia. Jangan cuba-cuba nak angkat suara sama dia. Tiba-tiba saja ditinggalkan semua tu. Pergi rihlah ilmiah keliling ke Palestin, ke Syria. Sehingga ditulis buku ini. Bahawa itu yang apa yang tak ada gunanya. Bukan maksudnya tak ada gunanya karena dia tulis buku semua tu. Saya baca kemarin Salafiyah. Dia bertobat daripada apa semua yang ditulis. Ini tidak membaca bukunya Imam Ghazali. Katanya dia hanya mau mempelajari Al-Bukhari saja. Sampai waktu meninggal dunia dia perlu Al-Bukhari. Dan dia bertobat daripada apa yang ditulis. Tak begitu. Sementara dia belajar Al-Bukhari, baca semua, masih lagi dinasihatkan kembali kepada Ihya Ulumuddin. Jahat ni sebagian orang-orang yang mengaku Salafiyah ni. Nah, jahat sungguh. Nah. Dan diputar balikkan kenyataan. Allahu Akbar. Begitu subhanallah. Kalau tak demikian, sebab kita yang membanyak membaca ini, buku dia, kita tengoklah. Dia masih akan baca buku ini, baca buku ini. Yang ditulis. Sebelum, pada akhir hayatnya tu. Dia mengatakan dia sampai dia meninggal dunia dipeluk Sahih Bukhari. Maksudnya jangan kembali kepada buku lain. Al-Quran Bukhari saja. Ini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tak ambil di mana pula ni? Nak ambil ni? Satu baris ni. Jadi ambil dari orang yang punya pengalaman yang sudah melalui benda ini. Kebanyakan dia dah lalui. Imam Ghazali lah. Walam yasil ilaihi illa ba'da juhdin jahidin. Dan dia tidak sampai ke sana kecuali letih semua serta usaha yang meletihkan. Wa jara'atin tammah ala mubayanatil khalqi, dengan keberanian yang luar biasa. Menentang semua manusia. Kan banyak yang menegeriti dia. Sampai dia sembunyi. Tapi tak ada sebab. Kalau tak orang sampai jumpa dengan Ibnu Arabi Al-Faqih Al-Maliki. Dia tengok Imam Ghazali dengan baju koyak-koyak. Padahal dia adalah dulu penasihat khalifah.
Berapa banyak gaji dia? Kalau dia hidup sekarang ni dia punya gelar tun. 3 kali tun. Allah. Kalau dia hidup. Hebatnya tak ada boleh kalah dia. Ada dia dah stun. Tak ada dah. Tak ada dah. Mesti kasih 3 lah. Jadi waktu itu dia sebagai penasihat khalifah yang terbesar. Namanya Tun Al-Imam Al-Ghazali. Tan Tentong lah. Sampai gitu. Dia sudah lalui benda tu. Hebatnya Ghazali. Siapa nak lawan dia? Sampai ditegur oleh Ibnu Arabi. Ibnul Arabi, bukan Ibnu Arabi. Ibnul Arabi, Al-Faqihul Maliki. Sampai tegur Imam, sampai bila nak gini? Dan dia bawa dia punya kendi air dia. Waktu tengok orang macam gila lah. Ya Imam, dia bilang sampai bila nak gini? Tinggalkan orang. Pergilah ajar orang, ya kan? Nak gini terus ni. Akan ada syair dikeluarkan. Akan tiba masanya. Maksudnya kalau sudah bersih betul hatinya, akan kembali. Setelah itu, dia kembali ke Nisabur, kembali ke kampungnya, ajarkan orang, kumpulkan budak. Dia orang anak sekolah tinggal dia dibiayai, diajarkan. Nah, senantiasa menangis. Jirannya yang pernah tengok dia orang hebat, betul katanya lah dia buat jemaah tu, tengok. Oh, sungguh. Sikit menangis. Oh, sungguh katanya. Kalau dulu tu kalau dia cakap, siapa yang tu orang? Ini tak ada dah. Oh, sungguh dia. Oh, jiran dia kata, sungguh-sungguh dia nak kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. Jadi ala mubayanatil khalqi al-ammati wal khassah. Tanpa dia orang awam atau khas, dia saja. Fin nuzu'i min taqlidi mujarrad syahwah. Tidak mentaklid kepada mereka kerana semata-mata ikut syahwat, dia tak begitu. Nah, karena dulu kalau Ghazali, hati jangan sembarang cakap. Dia orang sebagai. Nah, fahadal qadru kafin fi wadha'ifil muta'allimi. Apa yang kami berikan ni, kadar yang kami berikan ni cukuplah untuk mengetahui kewajiban seorang pelajar penuntut ilmu pengetahuan. Itulah yang dapat disampaikan. InsyaAllah kita hari ini 24 Sabah Yaum Al-Isnin. Nah, 24. InsyaAllah sebentar malam kita jumpa. Jam 9 tak? InsyaAllah. Alhamdulillah. Sebab saya kurang dengar, saya tak tidur lagi. Tidur sedikit je. Sejam lebih. Kita terakhir Ghazali yang berkaitan dengan tasawuf ada Ihya Ulumuddin. Nah, kenapa disebut-sebutkan yang kecil itu? Sebab yang kecil itu dikumpulkan. Dia bilang kembali ke sini, kembali ke sana. Seperti Miyarul Ilmi. Kan 40 kitab dalam Ihya Ulumuddin itu. Di antara yang usul fikih yang paling terakhir, bahkan lebih terakhir daripada Ihya adalah Al-Mustasfa min Ilmi Al-Usul. Karena banyak kitabnya usul fikih yang lain. Kalau fikih daripada awal-awal ditulis. Fikih. Nah, fikih tak boleh dipercanggahkan dia punya dalil kuat. Dia ambil daripada Al-Imam Syafi'i juga. Nah, itu kan bukunya itu. 8 jilid ke? 7 jilid Al-Wasit. Al-Wasit 7 jilid. 7 jilid. Al-Wasit tak pernah tengok lagi. Al-Wajiz itu disyarahkan oleh Imam Ar-Rafi, ada dicetak. Al-Khulasah saya tak pernah tengok lagi. Al-Wajiz itulah yang dapat disampaikan, mudah-mudahan kita mendapat rahmat. Kita nak sembahyang syuruk atau duha? Boleh tak?